Modi go? É modi dja manxe. Dja manxe? Ku Deus. Tem que ser. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser bem-vindo li na canal. Uh, hoje nu tem um convidado especial, Carlitos di Mana, diretamente de Paris, França. Ele vem estar ali conosco ali na Tarrafal, para esse momento que certamente ta agrada nhos. Carlitos, mo ki sta rua? Ali li, midjor ki mariadu. Midjor ki mariadu. Sim. Agora kes pergunta clichê ki N ta faze pa nhos konvidadu, ken é ki é Carlitos di Mana? Carlitos di Mana é kel pessoa, sima bu sa ta el, simples, humilde, tranquilo, amigo di tudu algen. Kada dia ki manxi N ka txiga pertu di undi ki N ka txiga inda, pa N ba ta ten más konhisimentus, más posibilidadi. Yeah. Pamodi Carlitos di Mana é ben di João Varela, é sai di João Varela e ben di un orijen pobri, ma pobreza ka difeta, bu sa ta N luta, N bai pa Fransa, N trabadja, dipôs pa N tenta mostra públiku kuzê ki N ten pa N spresa ki staba déntu di mi ki N tra-l fóra. É kel-li ki é Carlitos di Mana, amigu dos amigus. Amigu dos amigus. Carlitos di Mana é natural di Praia? Natural di Santíssimo Nome di Jesus. Ami foi parte di conselho di Rubera Grande. Rubera di Grande, Santiago. Santiago. Exatamente. Mo ka paga la praia? É, é destino. Zato é na busca vida pa ser melhor, n ba ta bai, n ba ta bai. N bai tras di nhas famílias. Famílias ba ta bai, mi n bai ses tras, você entende? Yeah. E acho que ka foi muito mal pamodi se n ficava só la zona, é capaz ki txeu kuzas ta ficaba mi pa tras, ki n kre pa ficaba pa frente. Exato. Você entende? N ta kustuma fla ma sonhus di kauverdianu é ser imigranti. Bu ta konkorda ku isu? É kela ki bu tivi kuandu kriansa, bu ta kria serba imigranti, staba ta viveba fora di Kau Verdi ô é distinu ki lebou la? Sinseramenti, a primeira foi foi nha sonhu propi ki sempri N sunha. Ma N ka sunhal nen na sonu, N sunhal kordadu. Você entende? Pô, mi nha pai ka mbarka, nha mãe ka, nha mãe ben mbarka dipôs, ma nha pai ka mbarka, nha mãe ka mbarkaba na momentu. Ma ora si N odjaba un avion ta pasaba na altura, N ta falaba, Deus ku bai da nha mãe mantenha. I nha mãe staba djuntu ku mi. Bu sa ta, i mi N ta spera, N ta pensaba ma komu Fransa ô Purtugal kes tera ma ta fika riba la na séu, ma ka ta, e ka era na txon asin, no, bu sa intende? Nton mi N tinha txeu kuriosidadi ke pa N txigaba la. I foi bon. Bu sa ta, N ka rapende. I N ta konselha tudu algen ki ten vontadi di realiza se sonhu pa luta pa u ke kre, e ta konsigi. I bu primeru bes ki bu bai pa pa diaspora foi logu na na Paris na Fransa ou tive speriensia pa Portugal sima txeu kauverdianus? Nau, ami N bai diretamenti pa Fransa. Portugal N bai 3 bes ma N bai fera, N bai diskontrei, N bai oia familias, sa intende? Ma mi N bai pa Fransa, grasas a Deus N faze nha vida mesmu na Fransa. Ti dia di 19 di junhu di junhu kantu ki N ben inda é di la ki N ben. I kuandu bu txiga Fransa pa primeru bes, Kal ki foi sensason, kel primeru spiriénsia na tiritóriu fransês? Bon, sinseramenti mi N tinha uns ideia más ô ménus antis di N viajaba ki mi pa, N termu di fransês N ka sufri na Fransa pa kila. Mi dja N ti viba na na Dakar un anu i tal, i dipôs mi di li N ka ta falaba, ti inda N ka ta fala bon fransês ne. Mas di li di Cabo Verde anti N viajaba dja, kuzas ku ta fla mi na fransês, kel ki era inpurtanti N ta persebe. Ta intendeba logu? Sin, tudu ka ta da pa N fla ma N ta persebe, sa ntende? Nton ki mi kantu ki N txiga Fransa di 12 dia N trabadja. Grasas a Deus, grasas a nhas familia, kel ki djuda-m, grasas a nha mãe di filha, un algen ki N ka ta skese del nunka mas na nha vida, pamodi el da-m txeu forsa, txeu apoiu, ti dia di oji, se kara ku si forsa, ku forsa mesmu di otus familia ka ta da pa inventa nomi po si mi fla nomi nfa tudu algen Nu ka ta kaba oji. i voilà nton kel un kuzas ki propi nta fla lembra ka ta dexa-m skisi kuza ki pasa ku mi sa ntende é un kuza ki N fika kontenti so si Deus ta falaba ku algen pa e fla pa oia modi ki N xinti. Nton bu foi ben akolhidu na na Fransa? Izatamenti N txiga Fransa 21 di no 19 di junhu di 12 dia N pega trabadju N trabadja senpri na Fransa grasas a Deus. Problema pa isu, N ka tive problema ku trabadju na Fransa. Ultimus trabadju, problema ki N tive na Fransa, N ten uns 2 anu paradu, ma kila en termu di trabadju mesmu ki N fika paradu pabia N tive un asidenti. É situason di vida. Mas na nha trabadju ki N kontinua nel, nha trabadju ki tenen li. I falandu gosi go na musika, mo ki nu ta ben odja Carlitos ta entra na mundu di musika? Kual ki foi primeru kontaktu? Bom, mundu di musika é un kuza ki N ka sabe undi ki N ta kumesa, undi ki N ta finda, ma N sabe go. Nton kontanu un koxi. I ami senpri na nha zona era uns kuzas ki N gostaba. N ta fazeba nha viola di di kaneka di azeiti. Dipôs vinzive na nha zona era muitu mariadu pamodi la ka ten mar, ka ten piskador. E ma mi N ta daba nha expedienti, N ta ranjaba nha viziva, N ta ranjaba nha pó. E mesmu nha mãe kusuma so ten pa N kebra-l brasu di kadera pa mete na kel kaneka pa N faze un violinha, bu sa ta. Nton, e ku karu di lata. Dja N ten karu na realidadi gosi, dja N ten kaza na realidadi tanbe. É tudu sonhu ki bu E so tive. kuzas ki N ta fazeba, nu ta fazeba Yeah. mesmu. Mesmu nhas kolegas, si es ten alguns ki sa ta odja kel entrevista li, es ta fla ma é verdadi. Oh, não. Pamodi é si, la na João, mi di João Varela, nasidu i kriadu i mi N ten orgulhu di nha zona. E mesmu antis di onti N ba faze un videoclip ki ta sai já já, é un inu ki N faze pa nha zona. N kanta maioria es kuzas ki N kanta la di kel letra ta foi parti di nha zona i Rubera Grandi i pa tudu povus di Rubera Grandi. Uau. Bu sa intende? Nton é si, kuza di múzika desdi Kau Verdi N gostaba, ma bu sai ma Kau Verdi, nos di Kau Verdi é difísil di nu apoia algen. Nu ta apoia sin ken ki dja sta apoiadu. Na nha, na nha matéria, na nha vizual ki mi N ta odja, N ta ripara ben, ta sta 3 algen li sin sen nada, ta sta un ku el la, bo bu ten, bu ta fla kel ki tene, kel ki ka tene bu ka ta da-l pamodi el sta mal bistidu, el sta mal kalsadu, el sta suju, el sta kera mal pamodi el ka tene kondisons, ma kel ki sta linpu, ki tene tudu bu ta bu ta kirse-l riba di sel pamodi el dja el sta linpu, el sta bunitu, el tene dinheru, é kila ku ta ba djobe pa el. Nton, kantu ki mi N kumesa na kuza di múzika, N tinha, ami na kantu ki Nhelas grava ku Tota Lopi, na kel primeru ramesa, mi N podia gravaba, ma kel bes e pobaba tudu mundu kanta, era pa votu. I dipôs N tinha nha spiritu inda mais o menus di fora si, kel bes es ta daba algen ku ovu podri, ku leti txoku, kes kuza, N fla, ami so da-m ku kuza, ma N ta kili, kila, kes kuza si, bu sa ntende? Ka ta da nen pa N fla kuzê, poi un mau palavra, bu sa ntende? Ma kantu ki N ba ta bai, N ba ta bai, N ba ta bai, N ba ta bai, N ka dizisti. Mi kantu ki N staba pa Fransa, N bai ku un kadernu ki N tinha más di 40 i tal letra skrevidu. I foi di uns primerus nhas múzika ki N kanta i foi di kes letra ki N tinha. I ti inda N ten kes letra ki di vez en kuantu N ta mete-l na meiu di otus letra ki N ta faze, N ta ba djobe, N ta verifika, N ta fla, pra já kel-li si N pô-l la ta da. Nton, kantu ki N ba Fransa, N txiga N trabadja sima N kaba di fla-u di 12 dia, N poi nha orgulhu di ladu, N trabadja komu un ómi, pamodi dja N ka ten mai, N ka ten pai, N ten fidjus. N ten nha mudjer ki N ta responsabiliza pa el, nton N fla, bon, Carlitos, gosi li bu ten ki ta dispreza korpu, pa li dja bu ka ten ningen pa da-u. N trabadja, N pui nha orgulhu di ladu, N pui nha dinheru di ladu. I letra é talentu di Deus ki da-m, N akredita na mi mesmu, N kumesa ta grava. N batedu ku un amigu di meu, aliás, nha amigu ki ter ku mi, ki é Carlos Correia ku Carlos Monteiro. N ta debe-s grandi obrigason. I N ta fla Deus sénpri pa sta na ses kunpanha. Pamodi, kantu ki rapasis bai ki mostra-m un múzika ki es fazeba ki ta fla, Moto, moto, ami dja panha létra ki N tinha, N atxa ma N ta kanta. I N kanta mésmu. Primeru dia ki N bai, N batedu ku un gaju txoma DJ Milton, N faze 3 son. Ami dja kantu ki N ben, kel dia N ta trabadjaba i na óbra, si, sima N kontinua. Ma mi noti N ka durmi. Ó ki N obi nha son, kel-li, kel-la, mi ku gana pa algen obi nhas múzika, pô, dja N faze múzika. Dipôs N tinha un karu 7 Ibiza i ami múzika ki N ta poi é kada múzika txeu, é 3 múzika ma mi so kel-la ki toka na nha karu. N ta poi N ta ripiti-l. Nton N ba ta bai, N ba ta bai, dipôs di Milton mi N konxe Olivia Delice, dipôs di Olivia Delice mi N konxe Maicon Monteiro, dipôs di Maicon Monteiro mi N konxe Gilson Furtado. Di la dja N kumesa dja ta promove, N ba ta entra na mundu di múzika. I múzika dja gosi li, si Deus da-m vida ku saúdi, ka ten nada ki ta inpidi-m ki N ta skese, ki N ta dixi, ki N ta dizisti. Sa intende? Agora, un pergunta, Zouk ou Funaná, kel ki bu ta xinti más sábi nel? Ami tudu N ta xinti sábi, so si otus algen nton ki ta ki pudi klasifika-m, no, Carlitos, na Funaná bo é más bon, ou aliás bu ta kanta midjor, ou na Zouk ta kanta, ma ami tudu N gosta. Tudu bu gosta, tudu ta faze bu. I na nha sugundu álbum li, N tene várius tipu di múzika pa sai. N tene funaná, N tene zouk love, N tene kizomba, N tene reggae, N tene afrobeat, N tene mesmu reggaeton. Kuzas variadu, nton ten ten várius I N trabadja ku várius produtor. Dja N trabadja des viajen di trás, dja N trabadja ku Maicon Monteiro, Gilson Furtado, dja N trabadja ku Platini Beat na Merka, dja N trabadja ku un gaju ki txoma Elder Pina. El é novu inda, ma el sta trabadja ben i N sta pusta na se trabadju mesmu. I más i más, sa intende? Nton, dja N ta fla, odja ma múzika é ma, N ka ta fla ma N sta na sangi, aliás, ma N atxa-l na kaza, ma mi sta na sangi, bu sa intende? É un kuza dja ki na nha família dja N ta fla mi ki é rei, bu sa? Bo ki é vós di família. Voilà, voilà, voilà. Certamente lá na casa nhos fika curioso. E sta muito contente ku nha dos fidju junto ku mi li sin, outro ta filman, kel outro ta assisti. Só rapacinhos ki era homi. Ya, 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 N ta fika mesmo contente, bu sa te. Sem palavra, José. Pensava para mim que me vou começar a falar com o irmão de mas a gente ganha pode. Tranquilo. Bom, pessoal, é assim, se uma gata falava, nós certamente nós fica curioso para saber o que é que está para bem. Eu tenho álbum que está a trabalhar. Está na Cabo Verde não só para férias, mas também para fazer alguns trabalhos que certamente vai surpreender nós, vai agradar nós na casa, então nós fica atento. O último trabalho vem com o nome Buinganan, certo? Yeah, yeah, yeah. Junto com o Willy Cimeiro. Exatamente. Como que foi o processo desse trabalho? Aquele trabalho ali foi sim. Para mim, as músicas que ainda fazem, até alguém pode que acredita, mas não está bate só na matéria, as coisas que já acontecem, ou que existe, ou que pode acontecer, ou que o que até pode que acontece, né? Aliás, que alguém pode pensar, mas pode que acontecer, mas na minha matéria, a mim seguinte pensa, você tu é, a mim está transmite uma mensagem para morrer. Imagina, se bem, gosta de para bem canta na rua, aquele que aquele outro, e ou morre, ou mesmo para fazer um vídeo para uma coisa, é que até foi bem e promovido cima não crer. E é por isso que está sempre está trabalhando, está punhando dinheiro de lado, pouco a pouco, está trabalhando com produtores de coração mesmo, e então está está transmite mensagem. Então, aquela música ali sim, e, não estava me só na casa, depois estava numa brincadeira, você tem que comprar, já compra tudo em cena, não tem muita estúdio na casa, nem a brincadeira não está grava, não está desgrava, não está grava, não está desgrava. Então tem aquela ideia, você, tem aquela ideia de umas histórias que já tinha passado antes, muito tempo, você entende? E depois, você até vive naquele mundo ainda. Bom, foi bom. E catará para falar nome de Pedro Copalo como ele, você transmite uma mensagem, mas é capaz que perto de que se dona está sentindo coisa que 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 quer fala, você entende? Então música é assim, fazer letra, não fazer letra, melhor quem faz a letra, então canta tchau antes de grava. Que canta sente mesmo melodia, então canta na canto melodia, então eu que sama melhor. Então aquele dia a chama Gilson, faz Gilson, mami, já fazer um funaná ali, funaná ali para não gravar. Ele falou, ah, bom, não tem trabalho ainda novo, que nem nunca termina, mas que não está gravando outro trabalho. Eu falei, não, não, não tem que estar gravando para morrer. Sei que se às vezes por bem desgosta de letra, que até ficando fixe. Então canto que grava com o Gilson, e me com o Willy nunca conhece, o Willy não olha um vez. Yeah. Gosto chegou no meu é depois no vídeo. E então e me fala com, com, com o Gilson, vai ter comigo lá na minha casa. Aquele música ali foi gravado mesmo na minha casa, lá no meu estúdio. Aquele boi enganando ali. Canto que a grava, me manda o Willy ele para hoje para dar algumas ideias com a animação. Um cantor bruto, um põe animação. O Willy vai põe animação, um contente com a animação. Depois, ele mesmo que fala, Carlos, se você gosta daquela animação lá, vou deixar lá, que até fazer nada. Depois não fica contente e te agradecer para morrer. É capaz que se era sumir que fazia aquele trabalho lá, não podia que tinha que tudo que as tantas visualizações lá. Para morrer, gosta de mesmo se fã, se seguidores, tá cá para bem seguir através dele. Você entende que não trabalha junto. E aquela música foi bem aceitado. Muito agradeço todo mundo, estranho, conhecidos, famílias e amigos, amigas. Mesmo inimigo não te agradece, pô, não sei, mas inimigo já é aquela música ali. Então, se cara com força de nós, ainda chegava a 104 mil visualizações num mês e poucos. E não se contente, não se tem aquele cole. Pô, gosto de série, pô, e esse assim, esse fica direito. Anilton tá de a conta. Mas está contente, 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 pô. Dentro tem música que tem 200 visualizações, 200 mil, 200 e tal, mas é que nem a canal. E para já nem a canal não tá considera, já mas começa a tá postando a mim. E obrigado para minha produtores que sempre têm aquela força, aquele moral, te ajudam para morrer. Meu produtor que não trabalha com, não trabalha com para dinheiro, não. Não está pagando cada vez nenhum, mas trabalha comigo com o coração. Coração. Principalmente Gilson Furtado, Michael Monteiro, me foi conhecido nesse mundo ali de música. É que esse que me foi conhecido primeiro. Tem outros artistas que me conheceram primeiro. Mas acho que vocês apoiam. Tem minha madrinha Fabiana também, estilista, uma francesa. Me, botei admirar, botei pensar alguém que nasce ali Cabo Verde. Para morrer, um alguém que sempre está comigo, ajudando, corre comigo para ali, corre comigo para lá. Ele que mostra muito a partilhar a música, ele que ensina muito a identificar alguém, ele que toma conta que faz a minha biologia de música. Já, epá, mesmo minha, minha álbum, tanto que está fazendo, ele que escreve tudo coisa que ele que manda, já não sabe escrever, mas ele está escrevendo melhor. Então, te agradeço ele, mesmo ele, ele seu marido também que falou que foi um amigo espetacular, certo? E boa também te agradeceu por aquele convite de dia de hoje. Não te espera que te continue a te convidar. Não, está sempre um prazer. Pessoal lá na casa, tá fica convite também. Para depois, a passa no canal de Carlitos ali no YouTube, Carlitos de Mana, e depois nos inscreve, e depois nos descobre certamente músicas que nós concheba e nós passa a seguir, pois se nós olha, se álbum no caminho também e te promete coisas boas. I Carlitos, ago N sabe ma ta fladu ma tudu fidju ki nu pari ma nu gosta del di igual, ma abo na kes múzika ki bu fase ten alguns ki ki é spesial pa bo, ki bu ten sertu ki bu ten sertu karinhu pa el? Epa, kel ora ki N fla, N ka sai nen mo ku ta pensa, minha múzika tudu N ten karinhu pa el, tudu, pamodi si si N ka tinha karinhu pa el, epa, pa nu poi un múzika na youtube, na Europa nu ta gasta Ta dipende, nu ta gasta bo propi bu sabe, é mil e tal a 2000 euros. Na Cabo Verde bu pode fla 200 e tal conto, é ka fácil. Dja si N ka ten karinhu pa múzika, N ka ta xinti amor pa el, pamodi múzika bu ten ki ta ten amor pa múzika, a primeru. Pamodi múzika é ka pamodi sô pamodi bu tene dinheru, pamodi mi dja N ten stadu N ta konxe algen ki tene dinheru, ki tene possibilidadi di faze múzika, ma el kre nun pasu ku múzika, pamodi el faze-l pamodi el tene dinheru, el ka gosta di múzika. E ka sabe, ami N ka sabe más o ménus pa N garanti-u, ah, N sabe txeu kuzas di múzika, má dia pa dia N sta ba ta prende manenti ku amigus, N ta ba ta ivolui i i grasas a Deus i grasas a mi mésmu, pamodi primeru é mi, sugundu é mi, terseru é mi, kuartu é mi, kintu é mi, nton tudu é mi, bu sta intende? Nton múzika di meu tudu N gosta, si N ka gosta N ka ta N ka ta N ka ta invisti. Agora ta ten kes múzika ki alvês ta toka públiku, ta toka públiku más e públiku sempri ora ku sta faze un direta kel kel ta pidiu el bu ten ki ta kaba pa kantal ma nen é ka pamodi ma N ka gosta di kes otu N gosta N gosta N gosta pa mi es múzika algen ka ten tempu tudu algen ka ten tempu di bai sukuta múzika pamodi nos tudu nu ten nos kuza faze ma si algen tra un tempinhu ki sukuta nhas múzika di prinsipiu pa fin Acho que ta txoma nha ta flan kualker kuza. E ta emociona na ya, ya, ya. Difícil pa bu sukuta na nha álbum tem 13 música, já já tem 3 single na YouTube depois de nha, de nha álbum, mas se bu bai panha tempo que sukuta nha música, epá, se bu tem coração que é ka pedra que tem dentro bo, um ta tocou. Bom, dja fica esse desafio, nhos passa na canal e nhos descobri kuze ki eles Omi li ta skrebe. Tudu é konpozitadu pa bo, histórias ki bu ta pasa, Tudu nha trabadju foi konpozitadu pa mi, tudu, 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 nha trabadju ki N ten, tudu, mesmu ki N ten duetu mesmu ki fika pa sai, ma moku é mi ki skrebe, tudu, N tene, N sa ta, N ka sta ben fla nhos é ku kenha, ma N ten duetu ku un xis pesoa, N ten ku omi i ku mudjer, ki já já ta ben sai, N tene kizomba ki N sta faze un duetu ku, ku mudjer. Ku feminina N tene e funaná ki N sa faze más di un ku duetu ku nhas amigus tanbe e nos é di Rubera Grandi o mesmu zona é kuzas ki N sa guardal pa nos kel algen li N sai ma el ta sisti kel intrivista li gosi dipos N ta spera ki otu kes múzika li sai pa nhos dan kel forsa kel moral nhos bai la na youtube nhos dexa komentáriu nhos da kel like nhos publika ku nhos amigus ka ta kusta nhos nada e nhos fika atentu N ten nobidadi na kel semana li si ka foi pusível pamodi Inda falta un parti di vídeo pa N termina kel funaná novu. Ma manhan N ta termina parti di vídeo. É un omenajen, un hinu pa nha zona. La nu ta baten e nomi di famílias di kes gintis di Rainha di Tabanka dja ten más di 30 anu ki ya mori. Nu ten nha Balila, nu ta ten Tereza tanbe di di Batuku. Epa, e más e más. Nton nhos fika atentu. E ma mês ki ta entra N ta da nhos más un kizomba tanbe novu, ok? Kuzas dja nu odja ma é kuzas riku ki ta Ya, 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 ya. E ki ta kria un sertu autostima pa zona Ribera Grandi. Exatamente. E pela primeira vez ki N ben Cabo Verde, também sta ben gradesi tudu jintis di João Varela nha zona. Sim senhor, N foi ben recebido, ben aceitado. Ki propi si si N ka staba acompanhado com otus família, parse ma ti nem staba João Varela. E N ta ben agradesi também un amiga di meu ki faze un kusa sensacional, faze un, un surpresa, un amiga di meu ki ben di, di França. ki faze-m un bolu ku nha nomi nel e prokura-m ti ki e atxa-m ta txoma-m dimas ma nha fidju ki tinha tilifoni ka ta risponde pamodi nha fidju ka sabe ken ki sta txoma i dipos kantu ki bai ki ba ter ku mi e pa emosiona-m ki kel lagua ki sai N ka tra-l pamodi N kre no i N ta agradese un minina tanbe ki staba la na ku nos ki ta sta la na Son Flipi kes grupu di Son Flipi ki la ki staba ku nos na misa ki oferese-m un vela ki ten santu na el ki el é dadu pa el di se klasifikason del ki es bai ma é den el pamodi el fla ma di manera ki odjan ma múzika ki N faze kel letra ki N faze me emosiona ke txora txeu ke ka ten nada pe dan ma kuza ke ta dan me ta dan kel prezenti ke dadu pa el ma mi torna volta-l pa mi N ta agradese-l txeu bunitu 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 i kel kuza N sta leba-l pa Fransa ku mi si Deus kizer. Graças a Deus. Yeah. Mo ki boa, modi ki bu li pa frenti dja N oia mo sta ma tene algu pa sai i bu sta trabadja na alguns trabadjus novu. Mo ku ta avalia kontestu muzikal kauverdianu na bu opinion? Mo ku ta odja mundu di múzika kriolu? Epa, mundu di múzika kriolu, maiorias di di nos ki ta faze múzika, otus ka ta trabadja, maiorias. Nes momentu li N sabe ma nu sta pasa un situason mesmu difísil, prinsipalmenti pa kenha ki ta vive di múzika. Ma ami múzika di nos kabuverdianu N ta atxa ma é un kultura, N ta atxa ma é un ma é un omenajen, ma é un kuza ki nu nase nu atxa ma nu ka pode dexa-l pa tirmina. I N ta dexa un mensajen pa tudu ken ki gosta di múzika, se kre, pamodi mi kantu ki N kumesa ta kanta di novu, N tra un múzika, N tra dos, nunka N txomadu pa N kanta pa N subi na palku. Ami ku gana pa N txomadu pa N ba kanta di grasa, ningen ka ta txoma-m pa N kanta. Ma kantu ki ta txiga na nha dia, na nha mumentus, N fika N ta txomadu riba di otu pa N ba kanta. Dja N kanta na Luxemburgu 3 bes, prazer, muitu obrigadu nha manu André, kaza xeiu tudu 3 bes. Dja N kanta na Holanda. Kaza xeiu, dja N kanta na Spanha, kaza ka sta xeiu sima N ta kre, ma ka staba vaziu, staba dritu, pamodi nu bai nu ben tudu ku surizu na kara, bunitu. Dja N kanta na Purtugal, kaza xeiu, bilheti ki nu tinha 700 i tal bilheti, kaba, nu bende más más di 100 algen entra na porta, nu manda pa abri porta pa ka faze konfuzon, ma bunitu, bunitu, N ta agradese nha mana Vandinha, e da-m lugar di grasa pa N ba faze nha show. Pa N ba fase nha lansamentu, promoson di nha trabadju, N ta dizeja-l pa Deus senpri abri-l se porta, pa dexa abertu i pa limina-l na se kaminhu pa é un algen di bon kurason. El, André, tudu kenha es algen ki foi ajudadu pa mi, N dizeja nhos tudu di bon pa nhos. Pamodi na mumentu li ki N sta na ntrivista, alvês N pode ka inventa nomi di tudu es algen. I N ta dizeja kes algen tanbe, nhas família ki senpri staba la pa mi ô ki sta pa mi, N dizeja-s tudu di bon na ses vida, djuntu ku ses maridu, ku ses mudjer, ku ses fidju. Sima mi N sta, N ta da nhas pasu pa frenti pa es da di ses tanbê. Ok? N ta agradese, N ta agradese Alex, muitu obrigadu pa trabadju ki N ten feitu ku el, ki foi nha produtor. Bunitu, bunitu últimus trabadju ki N faze ku el li, ki tudu mundu sta fla ken ki faze-l, ken ki faze-l, pabia ten txeu algen, otus ka ta lé, otus ka ta skrebe, ma ta odja, o ki odja ka ta odja firma ideia el ki faze, ta pergunta-m, ta fla-m Alex sta kontenti. N ta agradese Olívio Alice tanbe N ten trabadjadu ku el. N ta agradese Alcides de Brito N ten trabadjadu ku el. N ta agradese DJ Milton. N ta agradese tudu mundu produtoris ki N trabadja ku el. Pamodi é oji ki N sta ben agradese nhos pamodi kel-li sta foi nha primeru intrivista li na Kabu Verdi. Ok? N sta kontenti, kontenti, satisfeitu. I si N ka staba kontenti, N ka ta bin. Karu la di praia, es konta nha padrinhu Otaviu ta fla, ka ta ben ku pitróliu. Oh, no. Aliás, ka ta ben ku agu. Pitróliu alvês, el pode ben, N tene ka ben para, mas el pode ben. Komu tudu ten kel gas. Mas tanbe, Carlitos, nos tanbe nu ta agradese pa bu prezensa li, bu sa ntende, é senpri satisfason sabe ma bu sa ta kontribui enormi pa enpoderamentu i pa kontinuason di múzika. Sobretudo kel funaná ben ben finkadu ki bu sabe fazel pa kontinua y nu ta agradese-u pa bu prezensa li nu ta ben tene-u mas ves y kisau ki N ba pa Fransa pa nu panha un la Fransa tanbe Exatamente. Nu ta agradese-u nton nhos tudu ki kunpanha nu ta agradese tanbe y nhos sabe dipos di li ka ten otu kaminhu ki ka kanal di Carlitos pa nhos bai diskubri si trabadjus ki sta la pa nhos partilha y pa nhos faze mas algen konxe Carlitos muitu obrigadu pa bu prezensa. Bunitu bunitu obrigadu pa tudu nhos ki senpri sta la ku mi fan admiradoris amantis sigidoris di nhas trabadju nhos kontinua ka nhos dexa mi so ami sen nhos mi nka nada ok bunitu bunitu nes tardi li Carlitos di Mana sta ku nhos kel beju dosi pa tudu nhos txau bunitu.